Ntawm no yog kuv tus nam tsev tab tom ua qhob pub qhob pawm, ua qhob piaj qhob paj rau cov lub qhab noj. Ob tais no pheej yig kawg, ib tais 5000 xwb, ob tais 10 phav. Nej saib kuv tus nam tsev na. Kuv tus nam tsev yog tus no. Hmoob dlawb has tas yog kuv tus nam tsev, tab sis Hmoob Leeg has tas yog kuv tus quas puj, yog tus no na. Yeej tseem puv kawg hab kuv tus nam tsev na. Kuv thaij mej saib mej yau yau no xwb, saib me me li no xwb, tsis thaij saib ntev ntev, ntsis mej haj nyam kuv tus nam tsev lawm hab. Nyob zoo nam txiv kwv tij neej tsa sawv dlawg, nyob rau ntuj sua teb tom qab huv nplog hle av. Ntawm no moo peb cov kwv Hmoob o Amelikas qhev, mus ua Fab Kis qhev, moo pw luag qab vaj tsis tau, moo nyob tsis txaj li tus dlev, yuav xa ib rab xuv no lug nrug rua mej paub nrug mej tham. Mas ntawm no moo Doctor Ghas Yus kws yog Doctor Txooj Neeb, nwg yuav tau nrug kuv tham kws kuv yuav pav kuv txuj kev kws kuv lug Nplog teb es peb haiv Moob, nwg no tsis txaus sab rau kuv, vim kuv has lug nrua mas kuv has txug peb lub teb chaws Nplog xwb. Mas yog li ntawd, nub no yog ib nub kws kuv, nwg no lug haiv zaaj dlaab neeg kws ib zaaj nrug nrua kws nwg no muaj ib tug Moob Nplog ntaus xuv tooj tuaj rau kuv. Ua tsaug. Ok, nyob zoo na npawg, kuv tau kaw qhov kws koj xaav kom kuv has kom tseeb kom meej, yuav qheb mus rau huv YouTube kom Doctor Txooj Neej wb sib tham has li cas. Mas yog li ntawd, kuv txhad li tau kaw cov lus nuav tuaj rau koj ua npawg muab tshaaj tawm rau huv ua kev lom zem. Ntawm no mas tsis ua plaub ua ntug, kuv yeej cuab rau Moob Nplog tua ntag na. Ntshai tsis muaj mos txwv xwb, kuv laus laus lawm, tsis tuag mob los yuav tuag laus, 60 tawm xyoo tes nyob peb teb chaws Nplog tes, nwg no yeej mus nrhav me toj qha has tas lub quas ntxaa yuav tig rau ko taw rau saab twg, tig tau rau saab twg, yus lub toj ntxaa twb yeej nrhav ua ntej ntag. Tu sab kawg, yus hlub luag los luag tsis hlub yus, yus nyam luag los luag tsis nyam yus. Lub teb chaws Nplog yog ib lub teb chaws kws peb tsho tsuj tsho npuag nyob huv, yog lub teb chaws peb yug lug. Tag tag mas peb tsis tsim nyog tso zis yuav tig rov qaab rau Nplog teb. Paub has tas Nplog teb nyob saab twg mas yuav tsum txhaj tig, tiam sis lub teb chaws Nplog muaj tus nkauj Moob Nplog, tus kws peb nyam tshaaj plawg. Tsis tas li ntawd los tus nkauj Moob Nplog nyam peb tshaaj plawg li, es txhad li tau ua ntau tsav ntau yam, pav lug nrua, pav tej yam phem tej yam zoo lug lawm los thov kom mej cov nyob huv Nplog txhaj tu sab txhaj xaav li cas. Tau ob peb hnub no ces ntuj nag lug lug li na. Ntuj nag lug lug ces tej kev los qav qav neeg zoo tawm rooj mus cuav zog li lawm hab. Mas lub caij ntuj qhuav no ces qhov twg los yog moo aav, qhov twg los nchu xwb, ua rau tej vaj tej tsev pog moo aav tag. Yog lub caij ntuj nag no ces qhov twg los pag dlej qas neeg, kua av dlaaj tshuv li mej pum txuj kev no. Txuj nuav no mas khau tawv dlub tsau moog tsuj mas tsis zoo tsuj li na. Yuav tsum yog khau tawv, yuav tsum yog khau khiab xwb no na. Es hnub no kuv lug ntsib mej li no xwb, thov Vaajtswv foom koob moov rau mej txhua leej txhua tug kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo na. Es nyob zoo mej os kwv tij.